Songon di hatan betul bro nami di hobere do betul titip mana do pa jari manis betul mengenang oti iso saja antara foto bahan godang mah bina semua Pak tutup jarang mah pikiran bahasa tami itu bangunan di huria sahabat tanya permangan Martang yang mahita Gok puji-pujian totong Muhammadationg di pasahat roh nami Tuhan di bagasan botarion alanunga sipul sotonga ulun nami di bagasan lasmi rohadohami Tuhan di bagasan tikon nale Tuhan naneng mangalak gogo mahami secara perdagingon nami di patupa bona hasmuto do di son si panganon si inumon di jolo nami jumulo ale Tuhan pasu-pasu si panganonon asa upang kami on marhite asido tolong ni roham mata gogo mata hai pasun tu bagasan pamatang nami nangak kadia kaulon nami nalah berlanjut do penon ale Tuhan totong pasu-pasu hami saluhut na lehon dame mi di hami Tuhan asa totong merdame sonang hami di bagasan tikyon omma ele-ele pangiduan nami tuho marhiti anakmu Tuhan Yesus na humokop pami haleluya amin martua marsepangano deke si muduru duro aku niulau si godang rapuo muduru duran adoho boru di hamu hato hamu nadili litian dormu sai marabui juan mahamu boruku hasian ingot maakapo dao aku menitangi yang namar linangi haholongi mainan helang namio manak susah boru hasian marsia jarang dina kumurang di hamu sai roma tuai tujomu bodang di hadukan marasa di satuan berjuang di bangunan di hurian nami pada Bang Jo musim naho bertusia Bang Sayang, aku disayang Tuhan.
jolo sinukun marga asabinoto partuturan ahama marga ni tulang di helanami Lubang gaul lo hami abang tua. gabe majalah horas namar donga tubuh do hita HP bidua sasabi laman di holi-holi di bagas satikyon takas mahita marapasidoli Gabi. mula tema alanunga panupak kita namar hahamaranggi totong malas rohani daging nang to dimunat tong ima molo di bagas satikyon hahabar tubuh nabi doha muna namar labatan di son hamima pangitubu di boroton hamuma panudunatong hahabar tubuh nami molo ditiki hami di jono hamuma di pudi nami molo ditiki hamu di pudi di jolo hami manang di pudi muna titi marako naboy hupasahat tami ima siando pesuhuk di boroton las marohani badam muna las manang rohani ton di muna sidobo ti mahami itu hamuna dongan tubuh nami asa gohon nami masongon pandok ni tua-tua asa sititi si kompa golang-golang pangarahuna tungso sedia pi japar titi maraku muna nahu pasahat tamion godang ma atong pinasuna sidobo ti mahami dongan tubuh muna Gabi ma abang tua. Gabi ma jala horas dihita namar dongan tubuh. Ang guama dok rapa ijolo ma hita rapa ipudi. mau lihat tidak betul So ngoni malas no hanami iba sa tamu iba sa ngapamu hami di sana di bulutay. Toho mangamu anak ni raja pahupun nama orang. Di siala nang macalo sinamo tutu. Boru tubuh muna. Das di pasang tamu tu hami. Ugurang sa neham nila kamu tu hami. Sa ilas maruhan nami tanyang nami petong. Bang ani dia beta maringanan sa ijupang manajala hatta dabok na taluluy. betul Mas tukal tukol may ita suwat ni Robia mas sami namin sa lopat igaw. Si sada boru ita sa danak bang ani dia behita mars pajupangan tong mahita songon nehan itu tuai na purat taro ranking masirang goman. Badata pe padodaw todita matuto masih goman. betul tuh amang Kau penayang iho baru. Bolo julun di baba ho baru lubanggaw. Bolo di juluk kupe ho totok doho baru lubanggaw. Asa ingotong mi hami ma babam sian bere namyon. Ali sian baba naman wuko pe tak do hami doham. Ali lam takas no ay apala ibe bere namyon. Nah itu buh kami. Jelani nah hodok tuho itu boru lubanggaw doho tetap di julun nami. oh lupa pak Adong si hoba samu itu hatok porong kalau si juboko. Bolong akapiring na kotor itu susiho. Aset terlas rohan nami. Berita be bertahun nami turut sanggul sugut na burjudah be burutay. Ibaron nami. So ni mazo hata tuh itu. Saya anu bebas tanda kita masih tarias kata kita disugut nyari di jiwa sepak kita. Di hobere so ni hata tuh tuman dokon. Hot pe jawi tetak dohin berhulang-hulang. Menang nasa dia tuh hobere kum ngalak boru. Tetak dohi boru ditulang. Alani saudok tuh hamu na dua. Bereku doh boruku. Asa songon tahu ma tu hata dan dua nama dokon. Pinatikon huzur ma itu ton tabian. Tu dia pe hamu bereku doh boruku mengalaka. Tu si ma hamu dapat pas saudia. betul Rumah ijuk pada tu magorga. Sa itu buma hamu boru nama bisuk. Dohot anakmu nama romaroha. betul Sahat ni solu saat itu ketbotea. Nunga sahat be sinamot. Nani lihat tubuh nami tu kami. Sahat ma itu panggabian. Sahat ma itu perhorasan. So di hata siap kami. abang partusin nami baik damang mak kudang namo partusin Baik bagus samar si jalangan. Oh,
matutu gilas ni rohata di baga seperti kiro enak kipi humoto ho naboru lupang kau apa gabi namanya duti mana imoto konungan di baga seperti kionon di ulaun ni laikon boy gabi hudala ni hutaon dekat las rohatku jadi akia mak di las ni rohanami taruliho saya hato maon diri tiap dorna asatur tabda martabada basilas ni rohani di hotokku toro repot toro makapino paramu tujuluanon hafal mak kapasupasu pasato mi apata di kata tuh tua ka arina mangi uton itu aduh haluka maina tanggol iwo di lobu aduh hati ti tanggol aduh hati ti matanggo ibu di horbo nang nama iwo toku sa rumah tua satu nama ini batu butuh bupa hopo waduh sama burung pangkal anggina deh ate Baca mohon berwi Raja Nabi Harbatir imana umbacalo pamasu-masuon terbagas rumah tanggau kamu siat tuhatai acara demi acara dibikin nama calo pamasu-masuoni di Hamunda 2 holong do di utamahon di perdalan dan minggu-minggu didik percintamu jarak jauh dohamu jadi nungasau nari di padomu tua kamu di bagasan holong kotambah holong mahamu alana nomor pariba dohamu ya jadi untuk songono penungan di lasmi rohata rono hami simatuamu ngomba simatuamu na tolu simatuamu untuk songono penungan aroroni simatuamu non le ringo berdua hamu ma nungain helani kalahon bagai siringo apalagi kotoku siap budan siringo lu siap busuk badari dah kamu mak bohama sakadengkan kamu marcima 2 dangi leko ringo jadi apa itu ikon betul-betul loh baru lupa kau dah bertanggung jawab dari tora dah saya dorongku baru diraja sudah diraja dangi bertanggung jawab ya kita usi ya ada pos rohaku molo pardonga tangya kita mangilo tutua tidak karena kami nama tuan dangalani hepen be sehat doh uma sehat doh ina apalagi ho baru pangalo si matuang koi doh bebas makatai ni nangda helada ala na bumi tulang muli sorry ko pinggol nai damangda besok ni mahata siya kami inang tua bintang narumiris di dulu di turba tua anak pia riris berubu bater dong kamu main sarung matu sahat disolu sahat matu batean nunga sahat di kamu ada munawar tuhami hula-hulamu sama bukabian satu para orang amang para musim kami
Kamu jangan kisah nah. Ya hadir. Nah kata apa? Dah berdono mulu kata. Oh mamang lu sudah mah. Nanti kamu tuh bersuci ya. Sugari sama kau kamu. Sudah ada kan. Tatarusot. Mulia tembak. Di hamuna na boro nami do akamang boro nami do imoto nami sa luhu na roha mi di son hula-hula muna. Asa bitang na rumerisme opun na sumorok di dolo di Porbatua. Tua kasudu na po sa situbuhon na araris mahamuna boro torok totong dong amuna sahat tu na sa Porbatua. Bado doso mau doso. Si monang-monang. Oke. Abu Ijo bergeser kamu. Asa dohonon nami songon nairo ni tua-tua. Asa pinatikon hujur di topi ni Rubian. Tu dia mau mangalaka, tu si badapotan parsau. Tutu. Ya. Oke, kembali ke laptop. Terus sama Mang Baru. Masuk mamusi baparan ni oputahi ulu bala. Torok matong akapidok parmula tutikin na Mang Yudon. Asa doron nanya sidok ni tua-tua. Balitang mabagabe tu bandal do sidadon. Ari una na tong gabi ana takas do bertami hamu marsi paurono. Baru di Opujor Pak, masuk dong, baru risu, masuk kita. Gajang barita gabi, gajang barita horas di hamu. Asa songon hata ni pasuan ma
dokonon nami asa ador haluk kamena tanggo ihot ni lobu ador hatiti tanggo manugo horbo tujuluanon penggeng saur matua mahamu patugu-tugu pahupu nang mantong sahatu namar nini sahatu namar no batu tuh Itu nama hormat, Boras. Nung macalo pa masuk kamu sa diwata tutu. Namar kita na kosona nakin. Oma keluarga ni Hami o Pubiner. Si matuamu nakka namar tuluhan namar tinodo hodaya laiku. Ye oma sude tung. So ono penungan haroro nami kurang no penaso rok. Ulus nagajang tutu sipet nakka silas ni rohama. Jadi tondo noku antai lagi. Bintang naruh iris aku nyopun nasurumo nasumorok idolo rumah tua si tubuh anak dari risma otokku baru torong doaku nanti sana rumah tua Kami saluhung hula-hula muna membuat ulus sitorok rabu, ulus nagajang. Sama barita ulus ang matong. Tuhamu na barita gabi barita horas. Gajang mo murmuna, jala sama torok ulus ang mapinopar muna haduan. Tupahon ni punta na martua di bata. Asa guhan namin sa mga padok ni na tua-tua digijang doon narirat di toro panggonggoman.
badan ni hamuna dua dah sudah disirang tot dimuna totong basi gonggoma apa partusi nabi kadaman ma botang dah partusi dalam mak jadi Tinggal mulut kau. Jadi alami, sama kita masuk melat itu Tuhan ini. Jadi Tuhan mula itu anggitku. Kon ini orang mula do jejak-jejaknya ke abang non. Dangi itu nampak masih orang di bawah. Jadi Tuhan mula yang di harapani, bah asmar kamu nak. Sehingga kamu untuk kamu menjejak nami. Jadi Tuhan anak Tuhan pun dangi. Jadi kamu tak puji nami. Dari mana maksudmu? Mantan majikan? Oh, mantan majikan. Kamu sih? Kamu adikku. Nang petang, tahun petang. Kamu nak tujuan memang aku sih tahu Pak, aku tahu ikut. Jadi saya mahamuna, saya kami mahamuna tujuan dalam pihak ketiga. Jadi soalnya di pati kain aku, ikut terus tuh. Jadi anjing malah berhenti bola dia kah bulan-bulan teh. Saya budak sih diamui dalam adalah di rumah tangga naik baru. Bolonya bukan adikone terbuya pisang udon. Terbuju dong. Asal kalau itu berbuat. Iya, sama lima. Jadi bila seluruh kami, rodo kami, akak bariam. Sama dalam naimbar matani yang do. Urang bereng nilai loso. Bolong loso, bolong borong umar kesen. Alai tang yang nami tutuani asal dapat tibu panggabia.
yang mereka lindung Rahmatina sayang jangan bukan di belakang berbuka maju mundur ikut irama Melayu harus seksinya sayang siang tiga menari-nari sayang kamu kan aku kamu senyum pipinya kau sentuh menawan Sari pasat tahu mah bisroh apa kata. Anak udah taruh tong pendidikan ini. Dari pasat tu mau kerja di dalam siapa pintar sudah kau udah nami. Sekaligus mau udah kabar datang. Kadang boleh dilakukan atau soal kau dinar urut sama pasat tu. Nyok sudah kau nak kirim ni. Aka sisa mau tak kalau roti tahu tiba. Saya jago orang ini muda. Tahu 20 tahun, kalau saya mau 20 tahun. Tahu 20 tahun. Dia mau 20 tahun. Di hamuna berenami rohani di son di salalas ni rohanami iman utakas hamuna gabi sada keluarga marhasahotan nunga takas samu majalo paso-paso si tonga bagas nigo itu watai maride na bosona berarti masoh mamusik na boso gabi keluarga na bahagia mau ulus na uwag kami so dilongan na kining unang mauluson derek kamu tangyang nami mah di salat wata asa kejang mah barita gawe, kejang barita horas di hamuna tujuan nyarion di pasu-pasu Tuhan. Habal mah ka pasu-pasuna Tuhan muna. Tutik kina yang ro. Tangyang nami tu Tuhan ni, tutik kina yang ro, titik kina Tuhan anak Tuhan boru mahamuna di pasu-pasu Tuhan. Batu tulang. Jadi ingot tamu mah hata ni naposo ni Tuhan ni nak kini. Ima gawe bohal ni ngolumuna, madadani ngolumuna. Asa bitang narum hadis maina tobun nasomorok di dorok di berbuat tujuan erion tuan anak mau redis do boru dorok donga muna maya tong takas saur madua song ni behada se kami tuhan ta mana mas masuk Nuba bisa tonga-tonga ni huriata di batu ka huriata do ulos tagyang ni huriata nasia do sanggul asa gabi hamu mana marboru to kali namang yutot jala siga cangumul tuari namang yutot tuga nana tuga boru oras mah huriata na pasaton pas mah kamu nangajaro sabut iba Ay, malihat tulang. Ada orang Saudi pasahat tulang aka ulus si toro orang pohon. Panginoon namin sa kasubuton. Udur baca nona kahatulang di si asaro kami sa mandalan na iba pasang kapok-kapon no baso bato hamuna. Malihat gawe anang paru semuanya Putar si jawa jawa tu, kau ni motor
PHB Raja Nabi, las marhamuna, las rohani badan muna, las rohani todi muna. Atau pargusin Nabi. Ang rojo Nabi manong parhudal na Nabi on tengkar mo majo godang sobai. Sebelum sanggul, paima tasik bulan minulog tak kerajaan kami, sahur hak kami do hula-hula kami, bangulung maju raja. Oke. Ye hula-hula ka, nama tinado hula-hula nama ramarangi. Selain ni tulang nami si jalo titi paraku. Dikau nuka saat kami madon. Jala tulang lubang gaul, las itu jala titi paraku. Sisa dapat ruang kami, Raja Nabi pulang. Jadi hopar arisan na mga arisan di Bagasat Tikyon di napasato hata noli na ringgan tuhamo pargelamang namin. Di Bagasat Tikyon di naro hami hula-hulam tulang ngepung mamanuay. Pasahaton hata nauli na dinggan. Di Bagasan niya mang sidohonon namin yan au pe posodo pe. Aleman ang bohape, alanong parjulo rupani madala ni rumah tangkon. Mulai dokon selamat berbahagia ninna. Molo tarsongonau hurimangi tunamat keluarga dan menjadi selamat berbahagia. Selamat menempuh menyatukan jiwa antara si bawa doh si borua bahama na pinadumo. Ison penting dohamu saling mengerti. Keluarga ripe sadari penegadia sadari pe nasaret mahamu las rohanami akka hula-hula muna molo bui denggan jala songotan yang nami tujulannya ron asima rohani Tuhan di pasu-pasu ma keluarga munon gabi keluarga na bahagia molo pe kolak kami na di hari seminggu na lewat halamat telepon omakmu anggi bere nungahulang sumudok bahwa pesta segudang asa bitang ma na dumiris tobong na sumurok di dolok ni Purbatua anak petutu dihamu diri boru petorok dengan muna may sauna tua asa dakta ni hari arama tanggo pinarete itu situ buana anak situ boru mahamu sitok kama panah nahita asa sa isulus na tinugo tu bortian hubasa tami ulos anon dalannya ke pasu-pasu
Tuhan tama nama masu hita saat mamu sarut jala gabe. Sigo dia wata tepat itu kita akan berhasil. Naboro, molo pe nagkaring ng 3 hari na naboro. Betul sa delo udah. Kita bagi hari, nabuy tanpa pahami. Ulang maberi nila deh, alagay mga 11 liruhan namin. Kakasang di baro ujian naryo. Sumali di balik ko ng buruk ko. Sumali pe naboruhan ako sa otik. Atay hatatatan. Amin. Bapak udam perjamida, tulangmu perjamida. Saya jumulu malulu ada jauh nade bata. Bungi peta pohon na batu huak kaut deh. Musik. Arge. Gaga manggali.
tamudo sian nasa yes neroha jala wida hami sian bohimuna sian uduk neroha muna sah matutu akka pasu-pasu nadinggan naung pasat tami tuhamuna sang songoni matutu di akan nadinggan namar bunga-bunga tangan nami di baik kamuna asa bagok nomor halto dari gaya belobian khorasma dihami akka hula-hula muna nama jalok asirwani Tuhan marhite akka rejeki do akka pasu-pasu silipak gadda ma tutu dihamu nama buti paham mandong mau lihat langsung damang mak tu si tio hasanat Udah nami tulang nami lumbang kau. Sejalo titip marakku. Tikion ubasata mereza nami. Dan budak punya tuh honok. So bere do to buru. Masalah rohan nami. Di sialan ang makaso takko. So ni kata nama tu berdokon. Bolong sohotin na sosan na poson hot itu tuh. Magudang beda dan dari hobe. Khususnya ho bere sudah agudang perjuangan. Nanaing dinamuk kapan rumah tangga rokok. Jadi masalah rohana. Bisa sudah haniro nak tulangmu dan ditanyang nami. Maka lasso sudia karena taulah hot bahasa tikio. Sapalah hona bercinta, pertahankan sampai ompong. Ini sudah aku tahu. Pertahankan sampai ompong. Jangan berubah-ubah. Jalani di bistari tanyang nami 2 kali ulus to Prabu. Ulus na gajah. Asa gajah memberita horas, gajah memberita gari. Asa marumah to niya tutoro. Marbulu tu gijang. Marparbuye itu siang, marparbuye itu hampiran. Ada babi hamuraun ni hajul maut diho. Selam tuhi pas naho itu. Selam tuhi sehat naho bajang umurmu. So ngoni hata dua nama dokon, adur hati di tanggo-tanggo, tunggu-tunggu lobo, adur haduka, tunggu-tunggu di horbo. Pepeng saur na dua hoi botokku, patogu-togu pahopu, pairing-iring pahopu, sahat mau tenabar nini, sahat tu nabar nono. Di hoi beredo to buru. Kita ditanya yang namion buat kami urus rabu, sudah dengan rabu setelah rabu. Asa tung di pita di ulomon, di budi di ulomon. Saya itu budi ho kasangap las neroha. Saya batul tuan kapas sarian naloma. Gabi nani ulamuna silo akan nabi hamuna. Di dia biha maringanan. Di berekku doh burukku. Saya totong mati namu di Tuhan. Songon hada tutu mandokon di bantar hujur bolan tabian. Tu dia yang mengalahkan burukku doh berekku. Tu si mahamu dapat apa saulian. Saat disuruh saat itu betul teat saat keras toho mai di rondam di bulan saat kami urus torok rabot tuho saat mahmud bang gabian saat mahatu bapak merasa di bahasan kami tulang Bolosia seringo-ringo Bapak Udam dawat yanggi alai bolusian tulang opung mahami sediungain asing di tulang lubang kau bolo tuhami purjahuda 25 ropung maho. Jadi mau lihat apa dia mau saluhut na tulang nami terus ko ano katulang di pasar tamo ima para tene tamo yang muha ima tu amang napasokod do ina napasokod ba mulat macam tengah mo di permusin nami.
pihak kamang nang bunga pelas rohamu alamartang yang mahamu tujuan dari orang kiat asa gabi akan ni ulan nami builas rohamu benon nami jadi ipe di hama par musik nami lau roma hami lau marsop pamarado pekula ulan nami on baik ma musik nau partusi sesip tidak. Bunga-bunga tanganmu jalan nasrohamu ilok na tua-tua tak sudah purung nak susakot jadi balia tak sudah uhumi marado pekulahulan nak sebenon di tangan susah dia mau lihat ma dia mau ulah nami ilas ni rohamu nang pinangbuhi terbaik kami las jadi baga seperti kianope pasal kami matuhamu tulang nami ima amang baru manortor hamu pamurun nami pardonga kebeng masalah rohanami alani dipitan yang nami saya tabay Tuhan mama kapasamutan silur na pinahamuna gabi nang niulamuna dabo akan na jalamuna jupang na niulamuna matutu songon ima hatas ya kami ang boru hatas si gabi-gabi hatas soras-soras ni siya men di baho di bayat panalean horas mahamuna mga lean horas sa amin macam matutu langsung si pulaku na manguruan Manugo Tuhan gabi manugo Tuhan biglan manugo Tuhan muraw asa pun masalah soal tadi akan mengihut soal pe unang dinilaimu tipis unang dinilaimu harga alai dalam tanyang nami doon magsite-hite ulos di basatan sila sa rabon asa itong bibitang tanyang nami asa soal natin dua-dua saat ni sol saat itu dibutean saat petigaras tohong ini roding bulan di pasatami ulos panggong pemutuho buruku do bereku sahat mau tenaga biar sahat tu para korasi
banget ada tuhuta, berada dalam tujuan. Hata gabi hata pasu nih pasal tabi tulang pusat. Tahu apa mu memang dapat panjang. Turutui dan turut dioin na lote. Hata gabi hata sang hata bang abang hata spasingot. Hata kasiroha hata gabi nak siapa pasal tabi tulang pusat. Sayunang may bubag, sayunang mamus. Oras talaga gabi.